Ja, dort am Friedhof, was gibt denn do? Die grausige Grabgruseltour. Boris, der Totengräber. Bei dem abgerasen, gell? Das ist mein Mutter. Bist du der Boris? Das Königsgrab. Du, sag mal, wenn ich da die Melodie dudelt, passiert dann was? Meine Ocarina, pass auf. Ja, pass auf, wie ist es gegangen? So, was passiert jetzt? Was passiert? Aha. Die Hölle beschworen. Da wird der Blitz eingeschlagen. Das Königsgrab. Mit jemand drauf, wa? Erleuchten, was mit nur erleuchten? Ja, die Sau ist. Jawohl. Und was steht noch? Zombie-Alarm? Ich glaub nicht. Ken oji. Also, Wurm hat schun mal e besten Sieg gehat. Also gar nik. Die Beid hab ich do erobert. Der Schlamassel im Königsgrab. Ich treff mich. Pass auf. Die vier Klumpen ballern. Wart einmal, meine Kendl. Vielleicht sollte ich diese Zombies umlaufen, hä? Vorbei, schön. Am besten. Wir flitten durch. Die Gebrüder Bramstein. Die Hymne der Sonne. Moment, Wurm, verspätet. Oh Gott. Ja gut, wie gesagt, ich hab meine Tasten e bissel anders belegt. So, ich möcht fast behaupten, mit der Melodie kann ja die Sonn aufgehen lassen, oder? Und, das war's jetzt, oder was? Mehr nicht, oder was? Was passiert? Nix. Pass auf, sie leuchten so weiß. Der liegt trotzdem. Was bringt er? Scheinbar nix. Komm, wir gehen. So, soll ich wieder aufstehen? So, die zweite Melodie hab ich erlernt. Pas uff. Skulltula. Wi kin mi dor uff? Ja, super, schön. Pas uff, Navi, kumt dor nit uffjeflogen. Du bleedi Kuh. Oder kann et sein, dass ich später en Boomerang krieg? Un wenn ich den do uffschleider, dann hol ich mir das Ding oben. Einpflanzen. Pass uff, was möcht ich einpflanzen? Eine Dekunuss. Wer is do? Bitte nei do. Aha, net der Boris. 10 Rubine für ein Loch. Mach mol. Bumm, hat sich gelohnt. Pass uff. Die Hütte des Totengräbers. Was liest denn der? Der Totengräbers Tagebuch. Ja gut, ich sag, ich bin doch eigentlich im Großen und Ganzen fertig, oder? Bis auf die Skulltula da hinten und der Weg do uff. Aber Bub, mein Problem is immer noch, dass ich en Laden such. Das hab ich gesehen, die fort. Hey, wart einmal. Skulltula, Baby. Da drum is auch net. Wie kummt der uff? Alter, wo is denn jetzt? Ich bin hier. Bin ich da? Wart einmal. Link reißt zusammen. Aber der Laden. Hey, des war koaner. Des war aa koaner. Do drinnen is aa nix. Ja, do drüben. Wo is der Lohn? Pass uff. Des war die Hütte der Vogelscheuchen. Do war nix drin. Die verkauft nix. Wart emol, do sin noch 100. Oh Gott. Pass uff, Link. Die snipern. Wo se bringen, weiß ich noch net, gell? Wie kummen zu der Loater? Hinten rum? Do drunter sin noch Treppen. Pass uff, do drin, wo wir. Der bleede Bua, des such ich gar net. Is des der Shop? Oh Gott, der rennt jo durch. Vielleicht müsst ich doch erst mol die do breche. Pass uff, wie is es gange? Die Hymne der Sonne. Und helllichter Tag. Vielleicht hat er uffgehört. Oder net. Zefix. Also er sagt, ich brauch e starkes Schädel, aber ich kann mer koans kaufe. Weil ich den Lohn net find. Und wie komm ich do hinter? Do war der Loater, gell? Das heißt, wahrscheinlich muss ich innen durch und hinten raus. Die Bua spielt auf dem Friedhof. Ja, do soll ich spielen. Pass uff, Mutter. Vielleicht kann ich ihn überzeugen. Oh, Scheiße. Alter Bub, mir wurscht, ich mach hier durch. Alter, da hab ich gespeichert. Und der Berg ruft.